Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika, daw kaba 5, kaji 43 kaw nna 48 du hkra rai nga ai. Ngai mahtang nanhte hpe tsun nngai, nanhte a hpyen ni hpe tsawra mu, nanhte hpe zingri ai ni a matu akyu hpyi ya mu. Shing rai yang, sumsing lamu na nanhte a Kawa a kasha ni nanhte tai lu na myit dai. Kaning rai nme law, shi gaw kaja ai ni hte n kaja ai ni a ntsa e jan hpe rawt pru nna htoi shangun ai, dinghpring ai ni hte n ding n hpring ai ni a ntsa e marang htu ya wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, hpyen wa hpe tsawra u, ngu ai hpe na chye lu ga ai. Anhte shinggyim masha ni law law gaw, tinang hte hku hkau ai ni hte tsun shaga ai shaloi e gaw, tsun jahta n ma hkra chye tsun nga ga ai n rai ni? Rai timung, tinang hte n hkrum n ra ai ni hte tinang a lam hpe e n kaja ai, n jaw ai hku tsun jahprak ya ai ni, tinang a shari hten mat hkra tsun ai ni, ta du hkra zai ai ladat matai htang galaw chye ai ni hpe gaw, tsan dik ai kaw nna koi yen chye ga ai. Dai ni na chyum laika hta e Madu Yesu gaw shi a kasa ni hpe gara hku hkaw tsun a ta nga yang, nanhte hpe tsawra ai ni, chyeju nga ai ni hpe bai tsawra chyeju htang ai rai yang, nanhte mung kaga maigan masha ni hte maren sha naw rai nga myit dai. Tara kanu nnan rai nga ai tinang a hpyen wa hpe tsawra na tara nnan hpe hkan sa na matu hpyi shawn nga ai. Tinang hte ni htep ai ni hpe tinang a hkum hte maren tsawra na matu rai nga ai. Dai tara gaw tsun na loi timung, hkan sa shatup na matu yak la nga ai. Dai majaw, ndai tara hpe shi hkum nan hkaw tsun nna, hkum nan hkan sa na Madu Yesu gaw wudang ntsa hta shi hpe zingri sat ai ni a matu, Kawa Karai Kasang kaw, Wa e, shanhte n chye nna shut ai mara a matu mara dat ya rit ngu, hpyi shawn dat nga ai. Shing rai, anhte mung Madu a kaja dik ai kasi hpe yu let e, Madu Yesu zawn mara dat ya let mungkan ga hpe shatsawm sahtap sa wa nga ga law.